أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, malam ini kita masih lagi diberikan peluang oleh Allah dapat bersama untuk melaksanakan pengajian kita sebagaimana biasa yang dirancang, yaitu pengajian talaqi dan tahsin serta tadabbur. Ya, malam ini kita masuk pada Al-Quran muka surat 188 ya. Saya pun ingat ini dah baca, tapi tak apa, sebab kita dah letakkan ayat ini. 190 Ustaz. 190 Ustaz. Kita ambil dulu, sebab saya tak baca lagi tu. Boleh ya? Kita ambil dulu, 190 nanti kita next kita baca. Terkejut juga kan, ini dah baca, saya ingat sebelah ni, yang sebelah ni baca. Macam ni, kita ambil dulu, nanti yang next kita next 190. Karena saya belum baca lagi. Okay, Saya tak semak lagi. Okey, Maaf ya. Kita baca dulu. InsyaAllah saya bacakan, dan saya bagi ruang sikit untuk ikut, ya, dan nanti kita coba lihat hukum hakam tajwid yang ada pada ayat yang kita baca, dan sebagaimana bisa kita teruskan kepada kitab kita untuk kita baca 1-2 muka surat. Pasti kita bila ada masa, bagi siapa yang berkelapangan untuk kita buat tahsin, ya, memperbaiki bacaan. Lepas itu kita coba untuk tadabbur ayat kalau ada masa insya-Allah. Kita mulai insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام. Kita tahu ahadtum ini tidak ada qalqalah itu ya. Ahadtum, misalnya ahadatum, ya, tapi kita baca ahadtum. Kalau ada pun qalqalah sughra. Jadi qalqalah sughra ini hanya berlaku untuk huruf-huruf qalqalah yang sukun yang dibubuh tanda sukun. Ya, huruf qalqalah yang tidak dibubuh tanda sukun maka tidak ada qalqalahnya. Maknanya betul. Maknanya huruf itu suaranya kita masukkan kepada huruf selepasnya. Macam ahadtum ini asal bacaan ahadatum. Apabila dia tak baris, maknanya kita masukkan suara dal kepada ta. Istilahnya apa tu? Idgham ya. Idgham ya. Dengan apa? Idgham mutaja sign. Sebab dal dengan ta satu jenis. Apa jenis? Ada 2 jenis. Pertama, satu jenis apa? Satu makhraj. Ta, da, ta, ad, ya. Yang kedua apa? Satu sifat. Ya, sifat, ya. Sifat dia apa nih? Yang sama. Coba ingat. Syiddah ya. Adda. Nah, gitu ya. Wallahu ta'ala alam. Juga mendapat idgham kamil. Mutaja misaini saghirun ya, bila gunnah. Sekurang-kurang kita kata idgham apa dia? Mutajanisain. Allah Ta'ala. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Innallaha yuhibbul muttaqin. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة. Kadang-kadang salah kita mana? Wa'i, jangan wa'i. Dengung dia selepas i. Kita ingat
Hamzah bawah I. Hamzah bawah I. Idgham dia selepas I itu. Wa I. Jangan baca wa I. Awas tuh ya. Kalau wa I dia masih idgham pada hamzah tuh ya. Hamzah belum lagi. I. Wallahu ta'ala alam. يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفضل الآيات لقوم يعلمون. Sebab kadang-kadang kita mendengar ada kesalahan mana liqau ya, liqaumi. Satu lagi apa? Yang atas itu apa? Yang kita selalu salah. Mana dia ini? Fa in tabu. Bukan. Satu lagi yang salah di mana? Kita baca dia. Lupa saya, baca ayat itu. Nanti kita bacakan, saya lupa nih. Satu lagi yang salah kita tadi. Ishtarau, ya, ishtarau itu ra, ya. Ishtara, ra. Ishtarau, ta, ra, ya. Memanglah kita baca ro macam tu ya. Tapi sebenarnya ra, bukan ra, ya. Ishtarau. Satu lagi, liqa, bukan liqau ya, bukan liqau. Ini sebagian yang tak tepat ya. Wallahu ta'ala alam. Wa innakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum. وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا يقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة. Kita ulang ya. وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم
awwala marrah. Nah, ambil pekatkan waw tu, jangan tekan. Cuman habiskan muncung dia. Ya. Au, au, awwa, awwa. Jangan macam awwa. Ya. Kalau terhenti tu, kalau awwa, mana apa tu? Syiddah ya. Ya. Syiddah tu. Ya. Dia lembut. Sabda dia lembut. Sebab dia rakhawah yang berjalan, nafas yang terkeluar atau angin yang terlepas. Awwa, awwa, awwa. Awwala marrah. Awwa, lembutkan dia. Jangan macam awwa. Tekan lagi. Aw, apa? Jadi apa jadi? Isti'la. Kemudian hentikan lagi. Aw, apa tu? Syiddah. Ada dua kesalahan di situ ya. Sampaikan dia, habiskan dia. Maksud waw tu penuhkan dia. Au, au. Awwalama. Ya, wallahu ta'ala alam. Atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Kita padakan sini insyaAllah satu muka surat ni supaya kita boleh banyak bincang dan tahsin. Sebelum kita ini kan dulu, kita bahaskan tentang kitab kita. Ada soalan tak bab tajwid ni? Tentang ayat ni. Ayat ni saja dulu. Bab tajwid dulu ya. Ada soalan tak? Ada soalan tak? Salim soalan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya ayat yang pertama tu. Ayat baris yang kedua tu Ustaz. Illallazi. Allazi tu ada hukum tak Ustaz? Maksudnya? Maksudnya? Allazi apa Allazi? Adakah dia isim mausul atau ada hukum lain? Isim mausul ni bab bahasa Arab ni, bab bahasa ya. Bahasa ya. Iyalah isim mausul lah kan asnama kan, allazi yang kan. Allazi yang tersambung kan. Tapi sebenarnya dari tajwid allazi itu macam mana? Asalnya ada alif lam, ada allazi. Allazi ni dari segi apa ni? Hukum lam ta'rif yang Ustaz. Lam ta'rif, alif lam tu asal double lam ya. Kemudian cantumkan dengan dengan tasydid. Ada apa nama tu? Lam apa? Lam apa? Lam ma'rifah ke alif lam ma'rifah atau alif lam qamariyah? Alif lam syamsiah. Kalau ada syaddah ada syamsiah. Maknanya lam yang satu tu dimasukkan kepada lam yang kedua. Faham tak? Sehingga lam tu dimasukkan tak terbacalah. Dia apa dia? Alif lam syamsiah lah. Itu hukum dia dari segi tajwid ya. Dari segi bahasa cuma usul lah. Wallahu ta'ala alam. Soalan bagus? Okay, terima kasih Ustaz. Sama. Soalan. Lawan dia mana lawan dia? Lawan dia ialah haram. Indal apa tu? Lam qamariyah. Indal masl haram. Al haram lam alif lam qamariyah. Alif lam qamariyah. Sama kan? Lawan dia ya. Lawan. Dia orang guna nama izhar qamari sekarang Ustaz. Iyalah, betul sebab lam tu kita baca kan, diizharkan, dinyatakan. Izhar apa tu? Nyata kan? Jelas. Tadi kenapa? Tadi lawannya apa? Tadi lawannya idgham syamsi. Idgham syamsi. Idgham mana apa tu? Idgham syamsi Mananya apa tu? memasukkan. Lam kedua. Lawan dia izhar syamsi. Betul? Izhar qamari ya Ustaz. Mari ya. Apa tu? Izhar qamari. Dinyatakan. Jelas. Betul? Jelas. Ya, jadi ada idgham, ada lam, alif lam, syamsi, alif lam qamari. Ya. Alif lam, syamsi, alif lam qamari. Macam wadduha apa tu? Alif lam syamsi. Ya. Wal Quran alif lam qamari. Ingat tak? Ya. Kurang gitu ya. Allahu ta'ala alam.
Tapi alif lam ini ada satu yang pengecualian tau. Ya. Contoh kita baca wal taffatis saqu bis-saq. Wal taffatis. Asalnya apa tuh? Ayat berapa tu Ustaz? Ayat surah apa? Surah apa? Ya. Lupa surah. Tadi boleh tak? Ya. Enggak. Ayat dia sekejap ya. Wal tafatis saqu bis-saq. Jumpa ni wal tafatis wal tafati saqu. Ayat dia ayat surah Al-Qiyamah ayat 29. Surah 57, surah 75 Al-Qiyamah ayat 29. Wal tafatis saqu bis-saq. Asal macam apa tu? Wat tafatis. Ingat wattini, ingat tak? Wattini. Tak ada baca waltini. Betul tak? Ingat tak? Ya, Tapi wattini. di sini baca walta, bukan watta. Jadi ini dipanggil namanya apa? Pengecualian ya. Artinya untuk ini saja baca walta. Ya. Ada banyak ke Ustaz yang terkecuali itu, ada banyak ke dalam Quran? Panjang yang saya tahu ini saja. Oh. Ya. Asalnya ingat wattini waz-zaitun. Watti apa tu? Alif lam syam samsi. Ya. At-taibunal abidunas at-taibu. Kan? Ini apa nih? Asalnya wattafati, aturan begitu. Tapi dia pengecualian untuk dia aja, wal taffati ya. Jawabannya apa tuh? Pengecualian ya. Allah Ta'ala alam. Soalan? Surah apa tadi Ustaz? Surah Al-Qiyamah. Al-Qiyamah surah 75 Oh, surah ayat 29. Asal bacaan ikut hukumnya apa? Alif lam samsiyah. Tapi di sini dia pakai apa? Alif lam qamariyah. Maksudnya apa? Dibaca izhar qamari wal taf. Ya, asalnya wattini. Ya. Dibaca wattaf. Bukan wattaf waltaf. Ada pengecualian. Sama juga dengan kita baca apa tuh? Udkhulu kan kata. Maksudnya baca apa? Kan. Tapi ada yang baca bukan baca i, pengecualian. Macam urdu, baca irdu. Ingat tak? Utu, baca apa? Itu. Ada 6 perkara, 6 tempat. Ya. Ubnu, baca apa? Ibnu. Ismu, asalnya usmu, baca ismu. Itu pengecualian. Itu 6 tempat. Ya, asalnya baca tapi baca apa itu? Hamzah wasal. Ingat hamzah wasal? Ya. Allah Ta'ala alam. Soalan? Baik. Kalau tak ada, saya baca kitab dulu sebentar. Untuk kita sambung kitab kita. Muka surat apa? Muka surat? Kita punya bacaan. Kitab kita. Quran lama. Quran apa nih? Kitab yang lama tu. 61 ya? Baru 61 Ustaz. 61 ya? Ya. 61 ini bab mengenai adab. Hukum membaca Al-Quran. Bukan, yang satu ini kitab yang baru nih beberapa bacaan, jawaban atas ayat yang dibaca. Jawabannya apa? Pada ayat yang pertama dulu apa tuh? Ayat 60 surah Al-Mulk 60. Alaysallahu biahkamil hakimin. Macam apa? Bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Ya. Jawaban terhadap beberapa ayat yang Nabi ajarkan. Surah apa tuh? Surah At-Tin ayat 8, ayat last sekali, ya.
Kalau orang baca alaysallahu bi ahkamil hakimin. Jawab, bala. Wa ana ala dzalika nasyahid. Betul ya Allah. Dan saya atas yang demikian itu menyaksikan. Saya syahid menyaksikan. Kami menyaksikan. Apa tuh? Menyaksikan apa? Sifat apa tuh? Hakimnya atau biasanya tuh Tuhan ya, Tuhan yang Maha Hakim ya. Kemudian sambungan ya pada muka 62 61 ayat apa itu ayat tentang alaysa dzalika miqadirin ala an yuhyiyal mauta. Surah Al-Qiyamah ayat 40. Jadi kalau kita lupa kita simpan aja dalam Quran nih. Lapang-lapang baca, ingat. Apabila kita baca ayat ini, akhir bacaan apa? Jawabannya bala. Bala, betul ya Allah. Ya, betul ya. Itu ya. Kemudian surah Mursalat ayat 50. Fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Apa jawabnya? Amanna billah. Ya, amanna billah. Ya. Kemudian surah yang ke berikutnya, surah mana? Surah yang paling banyak berjumpai dalam Quran apa? Ar-Rahman. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kan? Apa jawabnya? La bi syai'in min ni'matik zayyana tukadzibu falakal hamd. Jadi kalau banyak sangat ayat itu cukup dibaca pada Fabi ayyi ala ayat 13 barangkali. Saya ingat ayat 13 berapa tuh? 13 surahnya. Yang pertama saja. Kalau kita baca Ar-Rahman nih, surah Ar-Rahman nih, ayat yang pertama tuh aja. Ayat Fabi ayyi ala yang kita jumpa pertama. Fabi ayyi ala ini ada berapa nih? 30 ayat. Ya, ulang. Kelang seayat kan. Yang pertama tuh jatuh pada 11 ke 13 saya ingat. Fabi ayat pertama tuh jawab nih, la bi syai'in min ni'matik zayyana nukadzibu falakal hamdu. Cukup. Yang lain tak payah, tak bacalah. Ya. Sekali baca aja. Walaupun dia 30 ayat. Allah taala alam. Ayat berikutnya ialah surah Al-Mulk. Faman ya'tikum bima'in ma'in. Ayat terakhir ya. Apa jawabannya? Allahu Rabbul Alamin. Allahu Rabbul Alamin. Terus mengakhiri Quran ya dengan lafaz sadaqallahul azim atau ada lafaz wa balagha rasulul karim wa balagha rasulun nabiyul karim ya wa hadza tanzil rabbil alamin rabbana amanna bima anzalta wa rasuluna faktubna ma'asyidin ya. Walau bagaimanapun saya bacaan sadaqallahul azim nih tidak jumpa hadisnya. Ya, jumpa hadisnya. Saya tapi mungkin ada orang yang jumpa hadisnya. Artinya dia bukanlah datang pada hadis ya. Mungkin pandang ulama barangkali. Ya. Bacaan surah Al-Azim itu tak jumpa hadisnya. Kalau ada bantu ya. Kalau yang jumpa hadisnya bantu. Nah, cumanya mungkin ini pandangan ulama barangkali. Ya. Ya itu saja. Wallahu taala alam. Kita masuk pada muka surat yang 62. Satu lagi. 62, bukan 62. Adab-adab belajar Al-Quran. Ya. Adab-adab pelajar. Yang pertama ialah ikhlaskan niat kerana Allah. Sabda baginda sallam, "Man talaba al-ilma liyumariya bihi as-sufaha al-kathira bihi al-ulama au yasrifa bihi ujuhan nas ilaih. Pada tabawau maq'adun nar ya, dalam hadis riwayat Tirmizi. Sabda apa? Barang siapa yang berilmu karena mahu bertelagah dengan orang bodoh atau untuk bertanding dari segi banyaknya ilmu dengan para ulama ya, ataupun untuk memalingkan perhatian orang ramai pada dirinya agar dia famous lah, terkenal lah, maka hendaklah dia sediakan tempat duduknya di dalam api neraka. Apa artinya? Artinya dia baca Quran, dia baca ilmu apa tuh? Tidak ikhlas karena Allah. Yang benar karena Allah. Karena untuk bertanding, karena untuk berlawan,
atau untuk dapat apa tuh? Gelaran hebatnya kawan nih, masya Allah hebat, masya Allah, bukan ya. Kita belajar apa? Lillahi ta'ala. Ya. Yang kita harap apa? Ridha Allah. Ridha Allah. Ada orang sekali baca hafal terus, tak hilang-hilang. Ada orang puluh kali tak dapat. Kenapa? Karena yang pentingnya bukan soal pandai itu, tapi soal Allah ridha. Ya. Ada orang belajar terus, tak pandai-pandai. Ujung nak mati baru pandai. Lama baru pandai. Kenapa? Allah ridha begitu. Terpulang Allah. Ya. Kenapa? Karena niat apa? Ridha Allah. Bukan karena nak bertanding dengan orang lain. Ikhlaskan niat karena Allah. Yang kedua, merendah diri kepada guru dan bersopan dengannya. Walaupun gurunya lebih muda, kurang masyhur dan sebagainya. Ya, Ibn Abbas berkata dalam satu asarnya, ya. Dia kata dalam taliban fa'azaztu matluban. Ya. Kita hina atau kita merendah atau rendah sebagai talib. Ketika kita belajar, kita nggak merendah. Siapa yang tinggi? Guru kita lah. Ya. Nah, fa'azaztu matluban, kita mulia atau dihormati ketika dia apa? Ketika orang menuntut sama kita. Nah, gitu. Kita mulia. Kenapa mulia? Karena ilmu. Bukan karena personal. Bukan karena tubuh dia, handsome dia, tua dia, bukan. Tapi karena ilmu yang ada, yang Allah anugerah kepadanya. Allah Ta'ala alam. Kemudian belajar yang ketiga daripada guru yang sempurna keahliannya dan diyakini ilmunya. Saya nak minta tolong sama sahabat ini, pengurusi. Kalau nak ambil ustaz satu bidang, pastikan dia yang bidang itu. Katakanlah dia nak kita tajwid, ada tauhid. Jangan ambil dia bidangnya bidang fiqh, ya. Walaupun dia tahu tauhid, tetapi dia tidak mendalami bidang itu. Nanti takut dia tak dapat menyampaikan dengan sempurna atau dengan yang lebih tepat, ya. Kalau dia keliru, ya, maka kita ambil dia dalam bidang itu. Kecuali kalau memang bidang dia memang dia mendalam itu dari segi universiti dia, mungkin dia dalam bidang PK, kemudian master dia ambil bidang lain, ya, itu lain lagi, soal lain, ya, soal lain. Maksudnya dia mendalami dua-duanya, itu lain, ya. Tapi asalnya ialah ambil yang memang dia berasal daripada kepakaran itu, ya. Tidak macam orang dulu, ulama dulu, Syafi'i misalnya, dia merantau untuk ilmu, satu ilmu ke ilmu lain, hadis sekian tahun, ini sekian tahun. Dia tidak ada masa ilmu dia. Bukan kita macam 4 tahun degree, 2 tahun master, 3 tahun PhD. Bukan. Dia bertahun-tahun sampai mati. Nah, atau kita sampai habis dulu. Kadang-kadang sampai wafat imam tu. Macam Imam Malik gurunya. Wafat Imam Malik baru dilepas. Baru dipisah. Nah, sehingga apa yang ada Imam Malik, semua dia diambil. Imam Malik pakar hadis, dia hadis. Pakar fiqh, dia fiqh. Gitu. Ya. Nah, begitu. Orang dulu lain. Dia tidak ada ruang had agenda 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun tak. Bertahun-tahun hingga dia wafat di mana? Di Mesir, ya, di Mesir, ya. Begitu orang dulu. Ya. Sehingga dia pakar semuanya. Nah, macam Imam Nawawi, dia pakar fiqh. Ada kitab yang besar, dipanggil namanya Madzhabul Arba'ah, ya. Fiqh 4 mazhab. Walau bagaimanapun, kalau ada mazhab lain yang betul atau lebih sahih hadisnya, lebih tepat, kita ikut. Tapi diakui. Nah, tak? Dia tak ikut, tak akui. Maksudnya, dia kata dalam kitab dia macam dalam bab ini, as-sahhar ra'yu Syekh hadza atau Imam hadza. Walakin fi madhhabina hakadza. Dia kata dalam bab ini yang paling sahih ialah pendapatnya adalah Imam Malik misalnya. Hadisnya lebih sahih, as-sahhar ra'yu. Kenapa? Karena hadis sahih, as-sahhar hadis itu. Tapi dia kata dalam mazhab kita ini dalilnya. Gitu. Dia akui, dia tak kata aku tolak Syafi'i, aku pilih Malik. Tak. Dia kata fi madzhabina, dalam mazhab kita begini. Tapi yang paling sahih hadisnya yang ini. Sebab hadis sahih ini tuan-tuan ada 6 peringkat dia. Yang paling sahih ialah apabila salah satu ada pada Bukhari, ada pada Muslim. Dipanggil apa? Muttafaqun alaih. Muttafaqun alaihuma. Jadi maksudnya apa itu? Masalah itu adalah hadis Bukhari, adalah hadis Imam Malik. Ada Imam Bukhari, ada Imam Muslim. Maka dia apa tuh? Hadis yang paling sahih. Gitu lebih kurang, ya. Jadi ada 6 peringkat tuh. Tapi semua sahih. Semua sahih, ya. Sehingga dia pegang pada mazhab dia, tetapi dia memperakui yang lebih sahih yang mazhab ini. Dalilnya lebih sahih, begitu. Kita lebih besar. Tapi dia juga paham, hafal apa? Di hadis. Ada pengaruh hadis.
Ya, kita ada Sholihin. Apa lagi? Apa lagi? Hadis 40, ya. Hadis ya, hadis 40. Apalagi dia juga ada bab tentang adabul tilawah Quran, ya, bab tentang tilawah Quran, banyak ya ilmu dia, ya. Jadi dia kenapa? Karena dia menuntut apa? Tidak punya ruang masa istirahat. Daripada awal belajar sampai dia wafat, belajar terus, ya. Wallahu taala alam. Dan dia menyempurnakan ilmunya satu bidang, baru dia beralih ke ilmu yang lain. Kita ambil semua sikit-sikit begitu. Ambil hadis sampai habis, ambil ini sampai habis, baru lepas. Untuk Imam Syafi'i baca hadis kepada apa? Dan fikih kepada apa? Imam Malik sampai wafat Tuan Imam Malik itu baru dia pindah ke tempat lain. Ya. Kemudian ya, telah berkata ulama salaf antara Imam Malik dan Ibnu Sirin. Ya. Mereka kata apa? Hadal ilmu din. Fanzuru amman ta'khudhu nadinakum. Kata mereka apa? Ilmu agama nih. Apa ilmu agama? Ilmu yang mengantar kita kepada kehidupan yang sejati, bahagia yang sejati. Apa itu? Surga. Bukan ilmu main nih. Ilmu yang agama yang penting, yang membawa kita kepada matlamat kehidupan yang sebenar. Yaitu apa? Surga. Gitu. Maka Nabi kata mereka apa? Fanzuru. Maka perhatikanlah, ya. Amman ta'khudhu nadinakum. Dari mana? Dari siapa kau ambil ilmu kamu? Maksudnya, kalau kita ambil ilmu salah, maka terus salah kita berpanjangan. Nah, sebelum kita jumpa ada alim lain yang mengatakan salah. Itu bahayanya. Maka kita cadangkan kalau boleh, baca Al-Quran ini, tajwid ini banyak ilmu, banyak ulama, banyak alim, banyak orang, banyak guru. Ya, supaya apa? Supaya dapat, kalau ada 5 guru kadang-kadang, jadi kalau satu yang berbeza, 4 yang betul, ambil yang 4. 2 beza, betul ambil 3, ambil yang 3. Nah, gitu ya. Itu untungnya kalau kita banyak berguru, ya, berguru para bidang. Dan tiap-tiap guru jangan cela. Sebab apa? Mungkin mereka ada kelebihan masing-masing. Ada seorang nih suaranya bagus, sedap dengar. Ada seorang nih mungkin kepakaran dalam bidang tajwid, boleh menghuraikan dengan jelas. Ada seorang nih mungkin warak dia tak banyak pandai bercakap, tapi dia amal ilmu itu sehingga ucapannya apa? Penuh hikmah. Seucap aja kita rasa tenang, rasa seronok, rasa ada hikmah, rasa nak amalkan. Jadi tiap-tiap ulama ini, alim nih, guru ini ada kelebihan masing-masing. Jadi jangan kita kata ini tak bagus, jangan ya. Mungkin ada kelebihannya yang kita tak nampak lagi. Orang lain nampak, maka kita tetap hormat ya. Kemudian yang terakhir kita lihat ini belajar dengan bersungguh-sungguh, berkemampuan dan mengambil berat terhadap pelajaran. Ya. Itu yang terakhir tuh. Ya. Kita bahaskan pada bab yang akan datang ya. Bukan pengajian akan datang. Last kita belajar ialah tentang ilmu ini adalah ilmu agama. Maka ambil daripada ahlinya. Jangan ambil daripada orang yang bukan ahlinya. Walaupun dia memahami dasarnya, tapi karena bukan ahlinya, kita bimbang nanti dia di tengah jalan terpesong. Tak perasan, tapi terpesong. Ya. Wallahu ta'ala alam. Sampai sini insyaAllah. Ada soalan tak? Atau ada yang nak tahsin tak? Nak kita baiki. Ada yang nak kita perbaiki bacaannya. Sila. Kita bagi ruang. Salim ada? Sahabat yang mau baca, kita baiki. Boleh Ustaz, insyaAllah. Sila. Saya baca dua ayat di atas Ustaz ya. Sila. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا
Boleh ambil semula daripada Illa. Ambil illa boleh. Ambil illa. illa wala zimmah. Bukan itu ya. La yarkubu ya. La yarkubu fikum. Sorry. Minta maaf. La yarkubu fikum. La yarqubu fikum illa wala zimmah. يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. Baik, simak ya. Tadi yang tak jelas ahdun ya, hanya jelas ahdun. Kemudian kalau ada dua indallahi wa inda rasulihi, maka ulangannya di mana? Indallah ya. Indallahi wa in. Lebih tepat ahdun indallahi wa inda rasulihi. Tapi sama. Tapi ambil apa? Illa. Kenapa? Karena kita berarti indil illa kan, kita gantung di illa. Maksudnya masih gantung lah. Tadi kita baca awal, kita benar-benar illa kan. Jadi kita ulang illa, menunjukkan kita gantung. Tapi kalau mau ulang inda, ambil indallah. Ya, kalau sempurna lagi ambil ahdun. Ya, perjanjian si Allah dan Rasul. Ada dua indah Allah dan Rasul ya. Kalau dibuat dua, ambil awalnya. Saya katakan sama Pak, ambil awalnya. Misalnya, kita ambil daripada ahdun indallah. Ya, apa tuh? Perjanjian si Allah dan si Rasulnya ya. Gitu, kita ambil dua. Gitu ya. Itu kalau nak ambil lebih sempurna lah. Tapi tengoklah kalau kita rasa nafas tak cukup, kita ambil indallah pun mencukupi, tapi lebih tepat di situ ya. Okay. Allah Ta'ala alam. Itu bab tentang pengulangan tadi. Saya tidak ambil illa, bab pendek sangat. Tapi yang itu layar kubu fikum. Fikum kita ambil sampaikan wala dimmah. Ya, wala dimmah. Bagus. Kalau kita baca, sama ya. Yurdunakum bi afwahihim wa taba qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Apa taba? Wataba. Wataba itu wataba. Dia apa? Jadi apa? Itu diajar dalam kitab kita dalam dalam tajwid apa? Tajwid apa? Qiraat Asim, Hafaz Tauhid Asy-Syatibi dibahaskan juga. Apa taba tuh? Maknanya kita tukarkan hamzah yang dibaca sepatutnya takba kepada rumah dia. Apa saja? Alif. Kan kita kenapa tuh? Alif hamzah. Betul tak? Yang dibaca hamzah. Alif rumah tompang. Artinya hamzah tompang di alif. Hamzah kan tompang di 3 tempat. Mana? Alif, waw, ya. Kan gitu. Nah, jadi kalau ada takba yang dibaca hamzah. Tapi nama maksudnya apa? Alif hamzah. Maksudnya apa tuh? Hamzah yang tompang di alif. Ya, atau alif tempat menumpang hamzah. Ketika kita baca wataba, apa artinya? Artinya hamzah itu kita gantikan dengan rumah dia alif. Apa istilah itu? Apa istilah itu? Al-badal. Atau al-badlu, ya. Al-badlu itu badal ya, ganti. Apa yang ganti? Hamzah kepada rumahnya. Allah Ta'ala alam. Bagus. Next. Saya cuba Ustaz. Sila. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ishtarau bi ayatillahi thamanan qalilan fasaddu an sabilihi. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. Coba cari bacaan badal pada ayat yang terakhir 10 tuh. Jumpa tak? Mana dia? Ada ayat 10. Ayat yang tadi yang kedua. Yang badal. Jumpa. Fi mu'minin. Ya.
Apa? Mu'min. Ya. Dapat tak? Apa itu bal al-badlu ya? Ya. Fi mu'minin. Apa yang kita baca? Huruf rumah tompangnya. Ketika hamzah itu mati, maknanya waw itu pun mati. Betul tak? Ketika waw mati sebelumnya ada huruf bah depan, waw berfungsi sebagai huruf apa dia? Maddah. Betul tak? Jadi bacanya, bacanya mu'minin ya, mu'minin. Nah, begitu ya. Sedangkan hamzah wasal tadi wataba ya. Ketika kita angkatkan atau kita gantikan hamzah kepada alif tuh, dan alif tuh dijumpai sebelumnya apa? Bahasa atas, maksudnya apa? Jadi huruf mat ya. Alif mat. Alifnya apa? Alif mat ya. Yang namanya alif hanya ada sebagai huruf mat. Tidak ada alif sebagai yang lain. Jadi ketika dibuang hamzah tuh, jadi alif mat lah. Baca panjang wataba. Begitu lebih kurangnya. Allahu ta'ala alam. Cuma tadi kita lihat rohnya agak nipis ya. Roh tebal. Roh apa tuh? Roh fathah. Ingat tak? Ishtara ra. Ishtara ra. Ya, jangan ra ya. Kalau ra nipis. Dia tebal ya. Ra bahasa atas tebal ya. Raw apa tuh? Bersifat Tafkhim. Tafkhim. Ustaz. Ya? Tebal. Saya ulang tu Ustaz. Nak ulang ke? Nak beritahu. Baca itu tebal. Kemudian fasaddu dalnya di ujung lidah menempati apa? Langit-langit keras. Di atas gigi masuk tuh. Kan ini langit-langit tuh kan. Ini gigi kita, gigi masuk ini kan. Cantuman gigi dengan langit-langit keras tuh itu dal. Dalda. Fasaddu bukan fasaddu ya, bukan da. Adbarahum bukan da ya. Kalau da tuh maksudnya dia agak naik lagi tuh. Kata langit-langit tuh, tempat batas gigi masuk tuh dia ngam-ngam di atas tuh. Dalda. Tapi kalau atas lagi da ya. Fasaddu itu da, bukan ini da. Fasaddu dadu. Nah, dia agak lembut sikit. Macam telo sikit. Ya, telo sikit. Fasaddu bukan fasaddu, ya, bukan du ya, du ya. Itu kena lembutkan sikit, ya, macam telo sikit. Ya. Wallahu ta'ala alam ya. Bagus. Next. Ada? Next. Coba ruang. Apa dah? Ada lagi Ustaz? Sila. Kita bagi ruang. InsyaAllah saya cuba Ustaz. Sila. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa innakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la ayman. Faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul. وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. Ada yang bersama tak? Siapa bersama makan? Coba dulu. Coba kita bagi ruang. Siapa yang bersama makan? Bacaan ini. Mana yang kita bersama makan?
Ada tak? Ada kawan-kawan yang mensimakkan bacaannya? Yang kita boleh perhatikan ya. Saya bantu dulu ya. Satu kha dia ya. Bi-ikh. Ada kha itu. I-ikh. I-ikh. Jangan ikh ya. Kalau ikh ini huruf kha. Selain kha tak ada ya dalam Qurannya. Ikh. I senyum. Kha apa tuh? Tafkhim. I-ikh. Angkat sedikit. Bi-ikh. Bi-ikh apa tuh? La. Ingat tak? Huruf-huruf musta'liyah. Berapa? Khasadagata dhaqa, khasadagata dhaqa. Kan? Betul tak? I-ikh angkat. I-ikh ya. La. Jangan ikh ya, jangan senyum yang muncul. I-ikh. I-ikh ya. Ikhra, bi-ikhra ya, jangan bi-ikh. Kalau ikh nih nanti di kha ya, kalau senyum nih huruf kha, huruf nipis. Ya, apa tuh? Tarqiq dan apa? Tafkhim. Kemudian yang kedua dia isti'la. Angkatlah. Bukan suara tinggi ya, suara yang meninggi sedikit, meninggi ya. Meninggi itu artinya lebih tinggi dari yang lain atau agak tinggi. Terangkat ya. Kemudian apa dia? Sama juga apa tuh? Tarqiq. Kha. Apa tuh? Tafkhim. Atakhshawhu. Atakhshawnahum. Atakhshaw. Apa tuh? Syaw. Bersifat Maklin. Lin ya. Di sini bukan matlin, bersifat lin ya. Kalau matlin dia waqaf. Macam fallahu ahaqqu an takhshawuh. Itu matlin. Ya, matlin. Matlin ialah ada sifat lin dengan mematikan huruf selepasnya. Apa dia? Ilai, alai bersifat lin. Matikan ha, matlin, begitu ya. Matlin ini panjang dia umumnya 24. Tetapi ada pandangan mengatakan mulai 6 harkat sebab dia termasuk apa? Golongan bersifat apa? Apa namanya? Mad lis sukun ya, lis sukun. Tetapi ada kata 24 saja. Wallahu ta'ala alam. Yang pentingnya 4 selamat. 4 selamat ya. 6 ada pandangannya ya. 2 kalau dia apa tuh? Bersifat lin. Jadi takhshawnahum, syaw bersifat lin. Satu lebih lah, atau dekat 2. Tapi kalau antakhshaw apa tuh? Matlin. Boleh paham tak? Matlin ya. Itu matlin. Kemudian apa bedanya takhshaw dengan awwala? Kalau awwala cepat. Jangan macam jangan. Itu itu betul. Lin ya, jangan. Cepatkan dia. Awwala tetapi qauman tidak ya. Ala tuqatiluna qauman qauman jangan baca qauman. Kalau qauman nanti linnya hilang ya, atau linnya jadi berkurang, lemah ya. Gitu. Kalau qau itu lin, tapi awwala tidak ya. Awwa apa? Rakhawah. Itu biasanya rakhawah dengan lin ya. Dengan lin ya. Allah ta'ala alam. Bagus? Ada lagi? Kita bagi ruang. Sila. Ada lagi? Ada tu Ustaz. Puan Ila. Sila Puan. Kita bagi ruang. Sila. Baca dari awal saya. Atas dulu. Kaifa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kaifa yakunu lil musyrikina ahdun 'indallahi wa 'inda rasulih. Illa alladhina 'ahadtum 'indal masjidil harami famastaqamu lakum fastaqimu lahum innallaha yuhibbul muttaqin. Kaifa wa in yadhharu 'alaikum la yarqubu fikum
لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. Sadaqallahul azim. Terima kasih, Ustaz. Ya, bagus ya. Ada masih mak? Siapa masih makan tuh bacaan dia? Kita bagi ruang. Ada? A'udzu billahi nash. Apa tuh? Dipanggil namanya tafasyi a'la ya. A'la ya, a'la. Jadi tafasyi 3 ya. Ada a'la yang paling kuat, ada adna yang paling rendah. Ada apa lagi? Apa lagi? Tawassitah ya, yang pertengahan. Yang paling kuat mana yang kuat? Yang ada sabdu. A'udzu billahi nash. Jadi kalau kita baca a'udzu billahi minasyaitonir, dia lemah ya, dia lemah. Bukanlah secara umum salah semua ya, tapi lemah kita katakan. Sebab dia ada 3 ya. Ada a'la yang paling kuat dia bertasydid. Yang paling lemah dia apa tuh? Berbaris biasa. Ya, berbiasa ya. Yang tengah-tengah yang kuat sedikit mati. Lil musyriki ya. Kalau cepat sangat nanti hilang dia punya tafasyi itu. Lil musyriki lepaskan musyri. Nah, dia yang paling kuat kedua. Yang paling lemah ketika dia berbaris biasa ya. Allah taala alam. Kemudian sama dengan kaifa wa iyadh. Kalau cepat sangat, apa yang hilang, Dik? Apa yang hilang? Kita tahu. Kalau yadh itu kita laju sangat, apa yang hilang? Apa yang muncul? Kemungkinan muncul izhar. Yadh, kemungkinan lah. Ya, qalqalah ya. Kemungkinan. Cepat sangat yang hilang qalqalah. Atau yang kedua apa yang hilang? Isti'la. Apa isti'la? Wa iyadharu wa iyadh isti'la. Nah, ya. Yang ketiga apa? Huruf dha ini dipanggil berapa huruf? Siapa tahu? Ada huruf yang mudah diucap. Ada huruf yang berat diucap, berat. Payah nak keluar. Siapa ingat tuh? Apa itu? Siapa ingat? Itba. Bukan, huruf yang mudah keluar, yang mudah ucap. Senang, ada yang payah keluar. Ingat tak? Macam lam. Apa? Bukan. Apa itu? Idlaq dan ismat. Ingat tak? Ismat. Ismat apa artinya? Yang payah keluar. Yang payah ucap. Kenapa? Karena kuatnya berpegang pada makhraj. Ya. Dha. Apa dia? Letakkan dulu dia. Apa dia? Itu dia. Dha. To. Lawan apa? Idlaq. Idlaq apa idlaq? Yang mudah, yang mudah tergelincir. Mudah ucap. Apa dia? Contohnya apa? Lam. Bukan la, bukan gitu kan? Mudah ucap. Betul. Idlaq ya. Lawan apa? Ismat. Jadi kalau kita cepat sangat atau baca dha ni ketika dia mati, apa yang hilang, Dik? Yang hilang adalah ismat dia. Ismat dia. Nah, gitu ya. Wa iyadharu wa iyadh angkat. Kemudian ismat. Macam sangkut dia. Nah, kenapa? Karena ada itbaq tuh. Itbaq tuh yang membuat dia ismat. Apa ismat? Yang payah sebut. Nah, begitu ya. Jadi kalau kita sebut cepat sangat laju dia macam apa? Macam zal lah. Apa zal? Jadi apa nih? Senyum kan hilang apa hilang kalau zal? Itbaq dia ya. Itbaq dia hilang. Wallahu ta'ala alam. Bagus. Next. Soalan. Bacaan sama. Siapa lagi? Sila. Ada lagi? Ada lagi nak cuba ke? Sila. Cikgu Wan nak cuba ke? Sila. Ke sahabat-sahabat yang lain? Boleh. Dipersilakan. Saya tunggu.
Kak Liha tak nak cuba ke Kak Liha? Sila. Oh, ada nama Zaliha tu. Nak cuba ke? Sila. Dengan senang hati. Cepat. Kita bagi ruang. Nanti dulu Ustaz tak sedia lagi. Boleh, tak apa. Siapa lagi? Kita bagi ruang. Cikgu Wan tak mau ke? Belum. Belum bersedia lagi? Belum lagi. Ada ziarah, ada ayah datang ni. Okey. Boleh. Sila. Siapa lagi? Puan Nur Azura nak cuba ke? Okey Ustaz. Cukup Tak ada dah? lagi. Tak ada lagi yang nak mencuba. Ada soalan? Tak ada? Baik. Saya tutup dengan sedikit tadabbur ayat ni. Cuba tengok ayat tu ya. Ayat tentang apa nih? Ayat ni yaitu tentang apa nih? Menyebutkan apa? Antaranya adalah sifat munafik. Ya, sifat munafik. Ya, betul tak? Coba tengok Allah kata apa? Dalam ayat apa? Ayat 8 tu. Apa sifat munafik yang utama sini? Allah kata apa? Turdunakum bi afwahihim. Ya. Tapi wa ta'ba qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Ya, orang munafik ni apa ni? Awal lagi apa tu? Kaifa yadhharu alaikum la yarkubun fikum ilam wala dhimma. Bagaimana boleh dikekalkan perjanjian kaum kafir musyrik itu? Padahal kalau mereka dapat mengalahkan kamu, mereka tidak akan menghormati perhubungan kerabat terhadap kamu. Maksudnya apa? Mereka tak pandang ada hubungan saudaraan. Tak mengenang musuh. Allah kata apa? Dan tidak akan menghormati perjanjian. Ya? Kenapa? Mereka dengan kamu bersenang-senang hati. Hatinya hanya dengan mulut mereka. Senang di mulut aja. Tetapi watak bakulubuhum, mereka menyedihkan kamu, sedangkan hati mereka menolaknya. Manis apa? Di bibir. Paham tak? Di bibir. Nah, tapi hati menolak. Apa artinya? Artinya buat betul zahirnya, tetapi hati bertentangan. Tidak selari antara ucapan dengan perbuatan. Apa istilah Melayu itu? Cakap tak serupa? Tak serupa bikin. Yang paham tahu aja pengalaman dia. Tahu aja dia. Itu dia ya. Itu orang munafik tuh. Orang Allah kata, bukan saya kata. Orang munafik ialah orang fasik. Innal munafiqina humul fasiqun. Itu kalimat tuh. Itu fasik apa tuh? Ya, kalau fasik menentang di zahir. Kalau munafik menentang di batin. Sama tuh. Nah, orang beriman mana? Orang yang selari antara ucapan dan perbuatan dan dibuktikan dengan amalan. Apa tuh iman? Apa iman tuh? Tasdiqu bil qalb. Tasdiq, menggunakan dalam hati. Wa takrir bil lisan. Bil lisan. Ikrar sama dengan hati. Allah esa, kita buktikan Allah esa. Mana buktinya? Angkat tangan. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan? Kemudian kita buktikan dengan amalan. Itu iman, ya. Orang munafik tak? Munafik betul di zahir, batal di mana? Hati, batin. Orang fasik batal di batin, tapi zahir batal di zahir. Batin ngaku sembahyang wajib tapi tak buat. Atau buat, kalau buat apa dia? Paham kusala. Orang munafik apa nih? Kalau dia sembahyang mana? Kusala. Apa kusala? Kaslan. Apa tuh? Malas. Sungguh, ya. Nah, kalau berinfak, berkira, berhitung, ya, berkira. Macam duit itu milik dia. Padahal itu adalah Allah punya. Allah suruh infak. Sini kebanyakan soal bab munafik. Nah, bab munafik dalam Quran yang paling banyak ialah di mana? Al-Baqarah ayat. Mula-mula Al-Baqarah ayat berapa ayat? Ayat awal-awal tu Ustaz. Ayat awal ialah mengenai orang bertakwa. Sampai ayat 5, 6, 7 apa tu? Ayat mengenai apa? Mengenai orang kafir. Kafir. Kemudian
Ayat Kemudian 8 sehingga sehingga 20 20 tentang munafik. munafik. Coba kita lihat sebentar ya. Saya cari sedikit ya. Ada kita yang mengarah-arah munafik, nggak marah ya, nggak marah. Ada bab kita yang kita ini mengarah-arah kepada munafik. Mana dia? Coba tengok ayat tuh. Orang munafik ini ialah orang yang menghalang orang lain daripada buat baik. Itu yang paling bahaya. Mereka selalu menghalang orang buat baik. Ya. Kalau situ apa nih? Apa nih? Tengok ini apa nih? Terus lihat. Ini. Coba ayat berapa? Ayat 12. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Bukan surat 3 ya. Surat 3. Allah kata apa? Dan apabila dikatakan kepada mereka, janganlah kamu membuat bencana dan kerusakan di muka bumi ini. Mereka jawab apa? Innama nahnu muslihun. Tak, kami buat yang benar, yang saleh, yang buat kebaikan. Apa nih? Kes mereka ini menghalang-halang orang pergi berhijrah. Memfitnah orang-orang hijrah. Bodoh lah, beginilah, untuk apa ikut Muhammad? Tengok harta kamu tinggal, anak kamu tinggal. Apa nih? Memfitnah, menghalang-halang orang. Jadi buat baik. Tapi ketika ditanya, dia kata, kami nahnu muslihun, kami buat baik. Untuk apa? Untuk kesyirikan dia. Menghalang orang buat beriman. Maka itu Umar marah. Umar kata, siapa lagi yang menghalang-halang ini? Pancung dia. Dia berapa dengan Umar. Allah kata apa? Ala innahum mufsidun walakin la yash'urun. Ketahuilah, ala innahum mufsidun. Sesungguhnya mereka buat benda yang apa dia? Merusakan, mufsid, kerusakan. Tetapi sayangnya apa? Walakin la yash'urun. Mereka tak sedar. Paham tak? Dihalang orang pergi hijrah. Orang itu salah. Ini yang paling bahaya. Kita lihat kepada, minta maaf ya, sekarang ini. Kita sekarang kita apa nih? Kita seolah-olah menghalang anak kita untuk mendapat kebaikan. Ketika mana? Ketika celik mata dia, nak diamkan dia, kita bagi dia game. Main game di apa? Di mana? Di handphone, betul tak? Internet. Berjam-jam, nangisnya bagi diam, diam. Dan jarang sekali kita memperdengarkan apa? Selawat Nabi ke, azan ke, betul tak? Ingat tak? Kita anggap baik, apa baik? Dia tak nangis, dia tak bising. Tetapi sebenarnya kita telah meracuni fikiran dia dengan game. Minta maaf, seolah-olah kita telah menanam bibit untuk menghalang daripada agama. Minta maaf. Ketika itu berlaku, maka seolah-olah kita telah mengamalkan amal orang munafik. Kita rasa kita buat baik, tetapi kita buat jahat. Kenapa? Kita menghalang anak kita untuk memahami agama yang benar. Kita tanamkan dalam pikiran dia game. Dari mulai umur 4 tahun ke berapa? 5 tahun sampai dia sekian tahun. Maka ketika dia sudah sembahyang, apa ya dah? Suruh sekolah apa ya dah? Kenapa? Dia masih main game. Tuan-tuan minta maaf. Apabila game itu telah merasuk di otak dia, Tuhan telah menghalang dia untuk mendapatkan kebaikan agama yang benar. Ya, dan kita akan termasuk dalam kemungkinan golongan orang-orang munafikin yang anggap buat baik tetapi merusakkan pikiran anak. Wallahu ta'ala alam, mohon maaf, jangan marah. Ini adalah situasi yang berlaku sekarang. Tuan-tuan saya mohon, janganlah ambil mudah nak diamkan anak bagi game. Jangan tuan-tuan, jangan. Tolong jangan. Kerana anak kita akan rosak dia punya pikiran dan rosak dia punya batin dia. Tidak mendengar kalimat-kalimat tauhid, selawat Nabi. Itu kan orang dulu. Selawat kan? Sallallahu ala Muhammad. Kan itu kan? Kita bagi game. Ya. Maka ada kemungkinan kita akan tergolong dalam golongan orang-orang yang merasa buat baik, padahal kita berbuat kerosakan. Wallahu ta'ala alam. Kita padakan sampai sini. Mohon maaf atas segala kurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Minta maaf Terima kasih, banyak. Ustaz. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz.